Abachama, abakundekani, bono, ekero twake ntete mong'akere chistori chiiii chia ogosekia, chia amang'ana ya endagera. Ng'o endagera egosamba egento kama ekio igo onye konya koa encounter gose omonto omanyete onya go goetera amang'ana ya endagera egosamba. Tochakere ango omokundekani omonene abwo. Yarenge yarenge rituko ria egasi, rituko ria egasi riaaa twagokora emjengo bwa omdosi gete iga. Bono togakora egasi korwa ma ekemambia mpaka ma togaika marogoba rende bono riria twakorire twaisibirie. Tokabeka mpaka chiiii togaesibia bono togachengi chianga rende tokarusia chiria chia egasi togokora, tokaa bono tokagenda rende bwa omonto ase nyomba mwaye rende, atoe ebesa rende. Omonto oywo rende agatotebia tosoe nyomba rende, mwaye nabo arosetie abegete ecarpet, abegete chitairi, ekerogo nkeria ebirogo ebi ebi ebibwate chikondi chinene. Eh, ebirogo ogoikaransa okoigwa gwasoire. Erio ogoikaransa okoigwa gwasoire ororo. Mara koba naki enge? Enge ase marogoba rende rituko bono riria mwakorire korwa egasi. Eh yaturiete gose konya embura yature gose naki enge? Yaturiete rende akoboke rende embeo nkonya goeta yaenge iga embeo. Bono rende agatotebia, toikare togasoa nyomba togaikaransa buya togategerera togakira. Nagotebi torochi rende embeo nero, moro omokori egasi naro arigete iga abwo, bono ne agateba omokori egasi ndika are, echae bono agoto akorosia. Bono intwe agatotebia rende toganye echae eywo, tokanya goaka chistori togaaka chistori nere nere na abanto bande rende tonya kogamba rende, igoro ekwende eyaye, bono echae egaika ekaba, echae ekaretwa, emegati, na amandasi, ekabekwa emesa igoro rende, abanto bagokora egasi baria. Bono ekero yaika eme emesa igoro, bono rende kera omonto akabekerwa ebikombe, barenge abanto ang'e ang'e ten iga. Bono echae ekero yaika emesa igoro, omokori egasi akabagera kera omonto. Bono ngachorwa nsabe, ngasaa ngasaa Gaaka orosabo, ngaaka amasabo rende oka endagera eye okabatiri. eh endagera eye yaika ende buya rende te Eh tereta amang'ana, tereta amang'ana erwe barusie obokendo, eh. Rende ekero twabekerwa, bono rende na obwaganani bwane yaani enchera nere bono, echae ebekire amachani gete. Iga ekoko bono, ebekire nkoigwa bono ekwansa. Ekahawa nere Ekahawa. riberera, eh, Ebekire ekahawa bono, ebe riberera. etwe riberera. Bono nka- ngaaka esabu, echae nkonyebumbata bwa bwango bwango, erinde emente eyende. Eh. Bono riria nkanywa ritang'ani buya, nkanywa na eria kabere. Bono riria bono nkachi bono ngakora, nkamenta eyende. Eywo bono na eria yaye yarenge emagi ekende etake bono, eh bono na ethermos bono nabekire eya kabere. Bono naro riria na ero ngateba ase eng'encho ntagete kominyokia ebikombe, bono erinde mbwe aba bande. Bono nka ting'icheti koinyora ng'a eye neye eri neye emagi nenge konywa, na eye neye ethermos. Bono riria riria nasiba eye ethermos bono ng'a ng'a nayebekire iga, echae bono egaika egasamba Abwo ekegoti. ekegoti. Bono bono ngachi bono toroche tore nyomba, bono ng'ometi Omonkunyu omonto nkunyu. omonku ng'omete pi, bono mbameti nabakire ngochi korigereria iga, bono ndore abanto tore nyomba bono ngasinywa ning'o nyare goitera rende echae korwa mono. Echae echae yaigete ase ebigoti ekagokora amang'ana amabe. Egakora amang'ana. Bono ngochi Ekagwokia. Ekang'okia, ngochi goaka esabu, To naki ng'o inche korigereria iga nyora omonto gose nare mokaye nare. Eh. Na kwanza abwate abana abarembo bono. Eh. Abana baye abarembo nabo bare nyomba bono ogochi korigereria iga. Eh, naende enyomba na eye esibi baranda rende. Enyomba neye ebekire etaeri. Eh. Tori tori gokora bono ngochi korigereria iga. Eh. Ah, chigwaka esabu naki ngokora. Eh. Ekabidi nyenyeke rimo. Okanyekende rimonu. Kanyekende rimonu. Eh, amaiso nabairete, ngwatogoreti. Ngatogoriwa pe, ngochi korigereria. Eh. Eyee. Ah, tiga nkomokundekani oyo iga twakerenge estory ere atete abwate abwo. Totebia ngo omojamaa estory yabo. Bono, iyarenge twe twenye bono esukuru, bono omanyete bono Esukuru yaino esukuru yaito, twenye koragera bono esukuru. Lunch nabo moko mori gocha ka lunch? Eh. Bono, egaika bono chinsa chia okoragera, kumbe. Mbarugeti bokuma boyio, bobwate obosie, amache. Mboburukaniri buya. Bono iga ekobidi, igo obwatire iga, oraburuga okaboyia. Okomitera koboko mba yaani nabo ng'a nkoruga ore bono. Otarakenda. Ekabidi bono iga orie iga bono. Bono mokoruga mokoegwa obokima, botarakenda kwakora koboruga, omanye koragera. Story eye nenkari bono tiga ngotoigwe omojama naro omwe namokundekani onde, nere atwange estory yaye. Bono, enchara bono yandiete lunch, egaika. Bono tokareterwa ebiasi bigosamba, inche bono nkayerera, nkaruta rioka rioka, nkacha gekambwatera iga iga. Egiasi kegosamba? Eh. Bono nkaigwa nkaigwa gose naki. Ogatogoria? Naki ogosaba amache egiasi keria kegosambete? Naki ogosaba? Nonyare gokwana? Ogokora naki? Bono ekio gwakorete aye, gose na enkundi kwagetwe omogongo nere ngokonyere. Okaba buna amache. Bono okaenderera koria ebiasi gose ogatiga? Ebiasi okabeta ng'a twatiga twaratiganire ase bono. Chistori echio ne chinkari. Bono egiasi otakenderia monwe.